Sisimiuni takusassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Atisaarniarfik Anuni innuttaasunik sanigorsartitsilluni unammisitsileruttorpoq, ukioq mannalu inuit aatsaat taama amerlatigisut peqataaniarlutik nalunaarsimapput. Sanigorsartut ilaat naapippagut. Hansine Lennert Poulsen sanigorsarniarluni aalajangersimavoq. Januaarimilu timersorluni aallartippoq, kisimiillunili piumassusikikkami ilassarsiorsimavoq, maannalu allat peqatigalugit timersortalersimalluni. Anunilu sanigorsartitsilersoq takoriaramiuk pileritsappoq, inooriaatsillu allanngortinnera Hansinep malugilluaqaa. Allannguuteqangaatsiarpoq, timersungaatsiarsinnaasarpunga sapaatip akunnerani. Aamma unittooqqakannersinnaasarpunga. Taavalu peqqinnarnerujussuarnik massakkut nerisaqarlunga. Inuttullu aamma iluaqutissartaqarpoq. Imminut tatiginerulerpunga. Takorloorsinnaanngisaannarakku nalinginnaasumik oqimaassuseqarneq. Misiginikuunngisaannarakku. Taava imminut tatigissananga misiginikuunngisaannarakku immaqa misiginaviarnagu. Anunip sanigorsartitsinerani peqataasoq alla tassaavoq Malene Petersen. Taanna aamma sanigorusulluni unammisitsinermut peqataaniarluni nalunaarsimavoq allanimmi peqateqarusukkami. Unittuujasuararsuugama aallussiinnaavinneq ajorlunga. Taava eqqarsarlunga kaammattoqateqaruma immaqa ingerlalluarnerussuunga. Taavalu kisianni taassuma tungaanut piareersarpunga qanoruna uanga nammineq eqqarsaatikka imminut piumaffigissagimma qanoruna iliortariaqartiga. Malenallu inooriaatsimi allanngortinnissaa aalajangiusimavaa. Massakkut biilertorujussuusarama pisunnerulerusuppunga, inooriaaseq allanngortikkusuppara kinguaakka eqqarsaatigalugu taakkua maligassiortuugakkit. Nerisallu allanngortinnissaat siullertut aalajangigassaasimavoq. Qaammat suna qajuusallit atorpallaarunnaarnikuuakka, soorlu tiggaliat. Qaqortuliartornanga tiggaliartortarpunga, naatitartortarpunga. Taava unnukkut nerisagut igaat taakkuutiinnarpakka. Qaamasunik neriunnaarlunga iffiat immaqaluunniit fuldkornsris tamakkua nerisarilerlugit. Hansinep meeqqami peqqinnartunik nerisaqarnissaat pingaartittuuaa. Taava kisianni uanga imminut tatiginanga soorlu meeqqat sinileraangata, meeqqat pinnginnerussammata uanga illigisannik nerisarlunga. Meeqqat sinilerneratigut. Taanna atorluarutarnikuuara. Kisianni massakkut taamaakkunnaarnikuuvunga. Malenalu ullormut minnerpaamik 40 minutsi pisuttuartalerniarpoq. Ullaaq suliartortarpunga biilerlunga. Sulereeraangama angerlartarpunga biilerlunga. Ullullu sinnera angerlarsimanerusarlunga allamik susoqarpallaarneq ajorpunga. Illu ilualerillunga kisimi. Kisianni annertunerusumik susoqarneq ajorpunga, usingiaanngikkaangama. Anuni pingajussaaneerluni sanigorsartitsivoq, atisaarniarfiullu illoqarfimmi susassaqartitsijuarnissani pingaartitaraa. Inuiaqatigiit eqeersimaartuunissaq maani Sisimiuni pingaartittorujussuarput. Assigiinngitsunik susoqartitsisarpugut, susoqartitserusuttarpugut. Massakkullu taanna sanigorsartitsineq toqqarsimavarput. Aamma kaammattuerusulluta, tapersersuerusulluta, peqataarusuttunut, sanigorusuttunut, taamaasilluta aallartisarusullutigit aallartissimavugut taamatut. Sanigorsaqataarusullutik nalunaartut ukioq manna aatsaat taama amerlatigaat, tassa inuit hunnorujut sinnilaarlugit nalunaarsimagamik. Nuannertorujuuvoq, soqutiginnittorpassuanngormata massakkut. Tassa siullermeeratta 30 missaani peqataanikuupput taamani, amerlarsuarput peqataasut tupaallalluta. Taava ukioq kingulleq taamaasioqqikkatta suli amerlanerujussuit 80-it tungaanut ilaallutik. Aamma tupaallalluta nuannaarluta taama amerlatigimmata soqutiginnittut. Taava ukioq manna aamma massakkut suli amerlariaqqissimammata taama nuannaarutigisorujussuuarput. Ikiuunap suleqatini peqatigalugit unammisitsineq piareersartarpaa. Siullermik reklameereriarluta taamaasiortitsiniarluta Facebookikkut. Facebookikkuunerusoq. Taava ullulerlutigu kiilortiffissaq taavalu nalunaarfissaq kingulleq. Taamaasilluta aallartittarparput. Ajugaasoq tassa sanigornerpaasussaq unammisitsineq naammasseriarpat Anunimiit atisarsiniutissanik 2000 koruunit nalinganut pinnatassaqassaaq, toonngortoq trenngortorlu aamma pissaqassapput. Iluatsitsigatta aamma timersortarfimminngaanniit 10.000-kortinik tunisilluta marlunnik, taamaasilluta aalajangersimavarput toonngortumut trenngortumullu tunniunniarlutigit. Sanigorsaqataasullu Facebookikkut imminnut attavigiissinnaapput. Gruppiliornikuuvugut taakkununnga peqataasunut, pilersillugu arlaatigut ataatsimoorfittut siunnersoqatigiissinnaallutik imaluunniit arlaannik soorlu ilassarsiornertut atorneqarsinnaanngortillugu soorlu. Pisuttussaavunga aqagu imaluunniit timersoriartussaavunga kia peqatigissavanga imaluunniit soorlu nerisassat tungaatigut siunnersuutissaqarutta imaluunniit siunnersortikkusukkutta ataatsimoorluta taamatut atorsinnaasatsinnik. Hansinep sanigorsarnermi ajugaanissaq pinerunngikkaluarlugu angusaqarluarumaarnissani neriuutigaa. Taamaattorli ajugaassagaluaruni nuannaarutigissaqaa. Qarsaatigivallaanngilara, soorunami pilerisuppunga. Itsingorusussinnaavunga. Kisianni taama amerlatigisut akornanni naluara itsingorumaarnerlunga. Anuni siorna sanigorsartitsimmat Malina peqataasimavoq, tassanilu 2 kiilunik oqilivoq nammineq oqarnermisut pimoorussivallaannginnami. Ukioq mannali pimoorussinerugaluarluni tuaviuteqanngilaq. Naa, kiilunik aalajangersimasumik anguniagaqanngilanga. Taamaallaat kissaatigaara immaqa ukiut marluk qaangiuppata normalvægtinngussallugu. Neriuppunga suli ukiunut tullerni taamatut ilioraangatta suli amerliartuinnassasut taavalu soqutiginnittut angusaqarluarnissaat aamma peqataasullu angusaqarluarnissaat nikissaappakka. Unalu ataatsimoorluni sanigorsaqatigiissitsineq torrallataasorineqarpoq. Nuanneq, pissanganaq, qanoq ingerlajumaarnersugut aamma sukasaatigissallunga nalunngilara. Anunip sanigorsartitsinera aprilip 15-ianiit juunip pingajuat ilanngullugu ingerlassaaq. Sisimiormiullu kisimik unammisinneqanngillat, tassa Anuni Aasiaat innuttaasunut assinganik aamma unammisitsigamik. Imermik sinnikumik pinngortitamut kuutsitsiinnartarneq eqqakkallu minguiarneqaqqaaratik igiinnarneqartarnerat nunani issittuni qanoq iliornikkut pinaveersaartinneqarsinnaappat? Apeqqutit tamakku nunani issittoqarfinni ilisimatusartut ilinniartullu Sisimiuni isumasioqatigiinnermikkut sammeqqammerpaat. Isumasioqatigiittullu sammisamik ilaannut tunngasunik paasisassarsiorlutik angalaarmata malinnaavigaavut. Greenland, they will build a lot of roads in the Eqqakkat suliarineqartarnerat paasisassarsiorfigalugu Sisimiuni eqqaavissuaq takornariarpaat. Sisimiunisullu ikuallaaviit nunatsinni atorneqalersimagaluartut tamaani oqaluttuunneqarput nunatsinni illoqarfiit nunaqarfiillu amerlanersaanni eqqakkat ikuallanneqaratik nunap qaavani katersuinnarneqartartut. På vores konference her, der fokuserer vi rigtig meget på de sanitære systemer. Det vil sige, vi fokuserer på, hvordan man håndterer spildevand og Isumasioqatigiinnermi matumani peqqinnissamut tunngasut sammisorujussuuagut, tassa imeq sinnikoq kuutsiinnarneqartartoq eqqakkallu qanoq suliarineqartassanersut aammalu imeq issittoqarfinniittoq qanoq mingutsinneqartarnersoq, isumasioqatigiinnermut aaqqissuisoq Pernille Jensen oqarpoq. Imerlumi sinnikoq annertoorujussuaq nunatsinni minguiarneqaqqaarani imaanut kuutsiinnarneqartarpoq. Assorujuk, massakkut uani takusinnaavarput napparsimmavimminngaanniit toqqaannartoq imeq aniasoq kuutsinneqartoq. Taavalu tamakkunani eqqartorneqarpoq una Taseralimmi pisoq. Imeq una nakorsaatinik akoqartoq. Nakorsaatit ukua suliarineqaqqaaratik uumasunik nerineqartut. Altså, jeg ville jo synes, at det var fint, hvis man kunne finde en løsning på Pitsaagissagaluaqaara imeq imaanut pinngortitamullumi kuutsinneqartinnagu saleqqaarneqartalissagaluarpat, taamaaliornissamullu aaqqiissutissanik iliuuseqartoqarsinnaappat, Inaluk Groth oqarpoq. Ilannguaq Carlsen aamma Inaluk Groth Issittumi ingeniørinngorniarlutik ilinniartuupput. Isumasioqatigiinnermilu matumani aprilip qiteqqunnerani Sisimiuni Taseralimmi ingerlanneqartumi peqataapput. Ilisimatusartut, suliffeqarfissuit aallartitaat allallu nunani avannarlerneersut aammalu Canadameersut, USA-meersut, Tuluit Nunaanneersut kiisalu Ruslandimeersut isumasioqataapput. Nunallumi Issittoqarfimmiut minguitsuutinneqartuassappata isumasioqatigiit oqallisissaaleqinngillat. Imeq sinnikoq minguiarneqarani kuutsiinnarneqartartoq qanoq saleqqaarneqartarsinnaanersoq, eqqakkanik immikkoortiterisarneq, atoqqiineq, ikuallaasarneq allarpassuillu minguitsuutitsiniarluni iliuuserineqarsinnaasut isumasioqatigiittunit qaqilerneqarput. Vi er blevet præsenteret for forskellige måder. Assigiinngitsunik arlalinnik iliuuserineqarsinnaasunik takutinneqarpugut, minnerusumimmi annerusumilluunniit iliuusissat assigiinngitsut nassaassaareerput, imeq kuutsinneqartinnagu saleriaatsinik, Inaluk Kreuth oqarpoq. Imeq inginneqartartoq eqqartorneqartorujussuuvoq, aamma imeq suliarineqarluni pisoq imigassarlu eqqartorneqartorujussuuvoq tamaani massakkut. Akilinermi Nunavut imermik sinnikumik pinngortitamut kuutitaqartigani minguiaaqqaarnermik misilittagaqarlualereersimavoq, tamakkuuppullu isumasioqatigiit eqqartorluagaasa ilaat. Soorlu nuna atorlugu nalinginnaasumik eqqarlugit toqqaannartumik imarmuunngitsoq, kisianni akulerutsillugit annikillisaqqaarlugu taanna inginneqartartoq artorsaataasinnaanngitsumik inuiaqatigiinni taavalu avatangiisimut. Altså, jeg synes, det er interessant at få præsenteret. Assigiinngitsunik iliuuseqarluni Issittoqarfimmi suliarinneriaaseq isumaqarpunga soqutiginartuusoq. Assersuutigalugu tusarparput Canadami imeq sinnikoq kuutsiinnagaq qanoq suliarineqaqqaartarnersoq, nunatsinnilu iliuuserineqartartumiit allaaneruvoq. Isumaqarpunga piffissap sivikitsup iluani ilisimasarpassuarnik saqqummiivigineqarnerput naleqqulluinnartuusoq, Inaluk Kreuth oqarpoq. Isumasioqatigiinnermi matumani sammineqartut Ilannguaq Carlsenip siunissami suliariumaarnerlugit suli aalajangersimanngilaa, ilinniakkaminili periarfissarilluarlugu nalunngilaa. Soqutiginartorujuuvoq siunissap tungaanut qanoq sumi suliaqassanerlugu. Danmarkimut pigutta toqqaasussaavugut suna ilinniassanerlutigu tunngaviliisutut annertunerusumik. Taamaalluni eqqarsarnarpoq immaqa imeqarneq pillugu tunngasumik atuarsinnaavunga. Taanna ilinniagara nangeqqillugu imeqarneq tunngatillugu taavalu imeq inginneqartartoq. Ilinniartut qularinngilluinnarpaat isumasioqatigiinnermi paasisaqarluarsimallutik. Ja, det synes jeg. Taamak isumaqarpunga, soqutiginartorpassuarnik saqqummiussisoqarpoq ilisimasaqalersitsisunik, teoriinik, Issittoqarfimmi imermik saleeqqaarnermut tunngasunik, Inaluk Kreuth oqarpoq. Assut immersornarpoq nunani Issittuni katersuulluni ataatsimoortumik misissuisut oqariartuutigisaat pisut assigiinngitsorpassuit ilikkagaqarfigaakka assut. Arctic Event siullermeerluni 2005-imi ingerlanneqarnikuuvoq ukiorlu allortarlugu ingerlanneqartarluni. Aallakaatitsisarnitsinni kingullerni ukioq manna Arctic Circle Race-ip ingerlanneqarnera takutitassiarisarparput. Nangeqqilaarlugulu peqataasimasut nunatsinneersut ullormi kingullermi tikeraartut ilaat takusaqarfigissavagut. Oqaloqatigisagut ACR-imut arlaleriarlutik peqataasareersimapput, ilaatigullu apeqqutigaarput sooq ACR-i uteqqiaffigisarneraat. Hvordan gik det? Naqqiutigeqqaalaartiguli kingullermi aallakaatitami arpaqataasut ilaat Martin Mølleriunerarlugu taasoorsimagakku. Unali 209-mik normoqartoq tassaavoq nunatsinneersoq Jakob Nieder Sørensen. Sisuffimmi ilaani sukkanerpaagami 69,4 kilometerinik sukkassuseqarsimalluni unnersiortoq. Kinaanera kukkusimagakku ajuusaarutigaarput. Apriilip aallaqqaataani Nalunnguarfimmi inuppassuit isiginnaartoralugit sisorartartut 200 sinneqartut ataatsikkut aallakaammata qiimmassaasussaaleqisoqanngeqaaq. Arctic Circle Race pilersinneqarnerani arpatsitsinerit 20-issaat ingerlanneqarpoq. Tamannalu immikkut malunnartinniarlugu arpaqataasussat amerlanerutinneqarput, peqataajumasummi amerlasimaqaat. Arpaqataasunut ilaavoq Kunngissaq Frederik, taassumalumi peqataanera inuppassuit qiimmattaatigilluaqaat. Arctic Circle Race-imi arpannerup ulluisa naggataani sila qulisimalersimagaluartoq inuppassuit Nalunnguarfimmi tikeraartunut tikilluaqqusiartorput. Tikeraartunilu naammattuukkatta ilagaat arnani ajugaasoq Niviaq Chemnitz Berthelsen, taassumalu unammillertini qaninnerpaaq Uiloq Slettemark ullormi kingullermi ajugaaffiginiarsarisimavaa. Ingerlaqatigeerujuulerpugut aasiit taava qasunarpallaarnani taava aamma naggataatigut tunuani qiviarama aamma qanilliartoraangama qimaaniarsarersuaalerama qasunaqaaq apuukkiartorluni kisianni ajunngilaq. Tikeraartulli allat aamma ingerlaarnertik misigillualaavissimavaat. Pikkunannaaqaaq assut. Imminut immaqa taama nukissaqartiginngissorigaluarpunga. Kisianni apuulluarpunga nuann' assut. Siorna ima 160-eraluarama ajutoorama. Massakkut 100-innarlunga. Nuann', nuannisariilillunga pingaartumik ippassarlu ullumikkullu. Det gik over al forventning. Naatsorsuutigisara qaangerlugu ajunnginneroqaaq, ullut pingasut ingerlalluarfigaakka. Ippassaq sakkortulaaraluarpoq, kisianni ullut pingasut ajunngeqaat, Carsten oqarpoq. Tre gode dage. Nuanneqaaraasiit assut. Orlugavik. Nallorlugit allaat, naa, ala, sunaaffa. Ajoqusernagu qujanartumik. Ulloq siulleq Joorimut pikkunarsimaqaaq. Pikkunanaarpara. Aamma qummukajaqarnermut, qummukaja kakkaffigivallaannginnakkit. Ammukajak kakkaffiginerugakkit. Ullup aappassaani Johannesi peqqippallaarsimanngilaq. Ullaap tungaanut immaqa merianngikujuusallunga immaqa peqqiilliusallunga aallarpunga. Kisianni taava ullumikkut ajunnginnerujorujoq. Ja, ja, aamma angerlariaratta. Aatsaat tassa. Nuannisarsuarsuarsuarpunga ullup aappassaani. Kammalaatigiit akornanni pimooruppallaanngikkaluarlugu unammerujoortoqartarpoq. Vi har jo altid lidt konkurrence med dem, man har trænet med, og vi havde Sungiusaqatigisartakkakka qangalili unammilaartuartarsimavakka, tamattalu immikkoorluta ingerlalluarsimavagut. Naggataatigulli isumaqatigiippugut apuuteqatigiinniarluta. Soorlu Tour de Francemi pisarnerattut assingusinnaasumik ullumikkullu nuannerluinnarpoq. Aliikkutaavoq, Carsten oqarpoq. Og det var en fantastisk dag i dag. Det er helt fornøjeligt. Apuuffimmi oqaloqatigisatta ACR aatsaat peqataaffiginngilaat. Apeqqutiginngitsoorusunnanngilarlu arpanneq takisooq ullunilu pingasuni ingerlaarfigineqartartoq sooq uteqqiaffigisarneraat. Sisoranneq qangarsuarnit meeraalluta nuannarisagukku. Taava aamma sakkortuumik timersorneq taanna pissanganartorsiorneq nuannarisutoqaallugu. Tassa taavalu Sisimiuni ikiuuttut sisorartartoqatit kammalaatigilersimasut, ikinngutigilersimasut assigiinngitsullu. Tupersuaq, tupermut unnuineq, misigisassarpassuit nuannersut. Naak ilaatigut sakkortusaraluaqisoq, ataasiaannarnanga oqarnikuuvunga imaat kingorna peqataaqqissanngilanga. Kisianni aqaguani qasuersimagaangama tassa qilanaarnarseqqajaanartarpoq ukiut tullissaani peqataaqqinnissaq. Imminut unammineq, imminut unammillerneq nukikka misiligarlugit qanoq annertutigisumik killissinnaavunga taanna. Aamma nuannequtaa kingunera. Peqataanialeraangakkit tassa taava sungiusarluartarpit? Tassa sungiusarluarniarsarisarpunga aamma, aamma NSP-mi peqataasarama aamma iluaqutaasarpoq. Jeg synes, det der med at få spist rigtigt og sørge for, at kroppen den hele tiden har energi, det Isumaqarpunga nerilluarsimalluni timip nukissaqartiginnaavinnissaa ajornakusoorsinnaasartoq. Kisianni sukkalisaaginnaavinnani aqqutaa tamaat nukissaqaannaavinnissaq isumagisariaqarpoq. Ajornakusoortaraluarpoq kisianni anigorpara, Carsten oqarpoq. Ja, det er svært, men det gik. Ukioq manna ingerlalluarpallaanngilanga imaat seeqqummi tunuatigut ujallukka eqiterussimagamik. Taava niua ammut peqilaarlugu assut annannarsisarami. Kisianni paatsiaatitoqartarami iluaqutaavoq. Aamma naammagivara ukioq manna atugassaqartitaasut. Silagikkami seqinnerlunilu. Taavalu løjpegittorujussuulluni, nillerlunilu kingumoornarnani. Nilleraangami kingumoornannginnerusarami. Tre helt fantastiske dage. Ullut pingasut nuannerluinnaqqissaarput. Uanga misilissimasanni nuannernerpaapput, Carsten oqarpoq. Så fantastisk. Nuanneraluartiinnarpara nukillaaraluarlunga. Uninngalaaraarlunga immaqa aallaqqissinnaagaluarpunga. Misileqqissagunarpiuk? Jaa. Immaqa 25-nngortorsiorpata. Immaqami. Jaa. Nipilersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Meeqqat inuusuttullu agiarnermik ilinniartut Sisimiuni naapeqatigeeqqammerput taaguuserneqarsimasumik Unison Strings Festival. Agiartartut Islandimeersut, nunatsinneersut Danmarkimeersullu peqataapput, nunatsinnilu illoqarfiit Uummannaq, Sisimiut Nuullu peqataatitaqarlutik. Agiarnermi ilinniartut ulluni arlalinni naapisimaareerlutik naggataarlutik Taseralimmi marlunngormat unnukkut tusarnaartitsipput. Taakkuuppullu unnuk manna maani illoqarfimmik takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.